Peraí, meteu de cabeça, vamos saber. Não tá bom, não tá bom. Não tá bom, não tá bom. Oggi mi raga molto libero, ma Pietro muore, dai, no, come si fa? Era scattato, ah, mettilo di collo, fallo uscire, devo uscire, fallo uscire, ma scattaste, mi sono da ruscudere invece.